Ацы къуыри уагъд ӕрцыд закондзинад закондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты рабадт. Сӕрдариуӕгад ын кодта парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг, комитеты сӕрдар йӕхӕдӕг Бесаты Зита. Комитеты боны фӕтк конд уыд иунӕг фарстӕй паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы фӕдыл Республикӕ Хуссар Ирыстоны закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Ивындзинӕдты инициатор у куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад. Законы проекты ивындзинӕдтӕ нӕ халынц Конституци, не сты ныртӕккӕ архайӕг закъондӕттынады ныхмӕ, банысан кодта комитеты сӕрдар Бесаты Зитӕ. Дзырд цӕуы сӕйраджыдӕр паддзахадон ӕмбӕстагон службӕ штатон ивӕгтыл, кӕцытӕн закъонон бындурыл нӕй дихгӕнӕн дыууӕ, науӕд фылдӕр хӕйттыл. Законопроекту представлены все сопроводительные документы. Есть заключение контрольно-правового управления. Комитет рассматривал в рабочей обстановке еще предварительно до комитета указанный законопроект. Есть некоторая как бы, поправка к одной из формулировок. В целом законопроект соответствует и Конституции, и действующему законодательству, как говорится, нет противоречия. Нацелен на то, чтобы привести в соответствие закон о государственной службе, в частности, касательно деления штатных единиц. Правильно, Олег Феликсович? Но я думаю, я и вы дополните. Штатные единицы на государственной гражданской службе не могут делиться на две или три части, поэтому действительно соглашусь полностью, устанавливается ограничение указанным изменениям, и это верно. Также устанавливаются классные чины и дипломатические ранги. В действующей редакции у нас часть 2 статьи 13 предусматривает, что гражданский служащий вправе с предварительным уведомлением представителя-нанимателя выполнять иную оплачиваемую работу, если это не повлечет за собой конфликтных интересов. В данном случае в законодательной инициативе есть предложение поменять эту формулировку. Да? Предлагается дополнить словами, после слов представителя-нанимателя, дополнить словами «свободное от гражданской службы время». Куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Гаглойты Олег лӕмбынӕг информаци сарӕзта бахӕсгӕ ивындзинӕдты фӕдыл. Акцент сӕвӕрдта паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйыл. Закъоны бындурыл домдӕуы, цӕмӕй уа сӕйраг куысты бынат ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы ӕндӕр бынаты кусӕн ма уа. Первая поправка, то, что вы сказали, что государственную должность, должность государственной гражданской службы нельзя делить. Это изначально вот мы с коллегами до начала комитета обсуждали, как раз в России это и так ясно, что должность государственной гражданской службы не подлежит делению, дроблению. Но, к сожалению, наша практика дает пищу для дальнейшей работы, поэтому мы и до этого, и ранее Минюст, и ныне Минтруд всем разъясняем такую позицию, что нельзя дробить должность государственной гражданской службы, но для более убедительности, чтобы каждый понимал это и в законе, мы отдельно это выносим, чтобы было ясно, четко, что вопросов нету. Чем это обусловлено? Государственная служба не может быть работой по совместительству. Это всегда основное место работы для гражданина, учитывая и необходимость, и особую значимость данной деятельности. Что касается поправок по поводу классных чинов, то мы на самом деле ничего не меняем, просто если ранее в законе были расписаны четко по классным чинам гражданской службы, то мы решили еще уточнить и также расписать те особые виды, скажем так, гражданской службы. Это служба в Министерстве иностранных дел, в системе юстиции, чтобы мы просто также было ясно, четко, Упорядочили, да, упорядочили, да, да. Что касается как раз по поводу свободного замещения занятий другой деятельностью, свободное от гражданской службы время. По ныне действующему законодательству любой государственный гражданский служащий может уведомить своего непосредственного руководителя о том, что он занимается еще иной деятельностью, и никаких рычагов воздействия у руководителя в отношении него нету. Что касается, что человек может с разрешения руководителя заниматься и научной, и педагогической деятельностью, применительно к каждому государственному гражданскому служащему подписывается служебный контракт, где прописывается режим его работы и так далее. Если у человека занимается, скажем, преподавательской или научной деятельностью, то для такого гражданского служащего в его, соответственно, служебном контракте может прописываться отличный от общего порядка режим рабочего времени, и нарушений проблем не будет. То есть в данном случае просто у руководителя появляются дополнительные рычаги, когда он может допустить отсутствие своего работника на рабочем месте или не допускает. То есть в любом случае, в данном случае мы просто даем рычаг давать, то есть появляется необходимость получать разрешение у руководителя. Комитеты сӕрдар ӕнӕмӕнгыл банымадта хъусдарды бын дарын закъоны проекты архайдмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Ныр та уал ӕввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзӕн президиуммӕ, фӕстӕдӕр та сессийы уынаффӕмӕ уӕрӕхӕй. Коллеги, в любом случае парламент имеет право провести контроль за исполнением закона. В данном случае наш комитет будет непосредственно каждое полугодие обращаться в соответствующий орган для того, чтобы они представили информацию по реализации этого закона. Поэтому, я думаю, контроль со стороны нас, он также будет проявлен. Социалон фонды бюджет 2025 азӕн куыд ӕххӕстгонд ӕрцыд, уый фӕдыл ӕрдзырдӕуыд бюджетмӕ фиддон фӕдыл парламентон комитеты. Сӕрдариуӕгад ын кодта профилон комитеты сӕрдар Томайты Спартак. При рассмотрении данного вопроса у нас кое-какие вопросы были технического характера. Мы с Олегом Феликсовичем тоже обговаривали данные вопросы. Значит, там чисто технические моменты, вроде пришли к согласию. Данный законопроект был разослан всем депутатам и по комитетам. У нас имеется заключение контрольно-счетной палаты, согласно которого данный законопроект может быть утвержден законом, то есть там никаких существенных нарушений, то есть, не обнаружено. Также есть заключение контрольно-правового управления парламента. Олег Феликсович, может, у вас есть какие-то... Нет, у нас, ну, когда мы говорим о бюджете, все параметры есть, они известны, тем более все было проверено еще и контрольно-счетной палатой. Дополнительно, в принципе, да, цифры есть, поэтому Да, если есть какие-то вопросы, пожалуйста, мы здесь. Комитеты сӕрдар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ парламенты президиумы уынаффӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы бӕстонӕй хаст ӕрцӕудзысты фонды куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитет ацы къуыри райста йӕ цӕгаттаг коллегӕты, Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты депутаттӕ Джиоты Георгий ӕмӕ Челдыты Виталийы. Уазджытыл сӕмбӕлд ӕмӕ сын ӕфсымӕрон гасцу загъта комитеты сӕрдар Дриаты Заза йӕхӕдӕг. Фембӕлды хайад райста национ политикӕ, культурӕ, религи ӕмӕ информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Хуыбецты Руслан дӕр. Цӕгаттаг коллегӕтимӕ беседӕйы Дриаты Заза бӕрзонд аргъ скодта ӕвӕг ӕмахастытӕн, зӕгъгӕ, ӕфсымӕрон ӕмахастытимӕ ма нын закъондӕттынадон ӕмархайд дӕр у вазыгджын, ӕмӕ архайдзыстӕм нӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн, зӕгъгӕ. Уважаемый Георгий Вячеславович, уважаемый Виталий Анатольевич, рад приветствовать вас в стенах нашего парламента Республики Южная Осетия. Мне очень приятно вас видеть здесь. В рамках нашего соглашения это у нас уже вторая встреча, официальная встреча. Я думаю, что мы наши встречи увеличим. Это необходимо и для нас, и для наших северных братьев. Цӕгат Ирыстоны парламенты национ политикӕ ӕмӕ фӕсивӕдон хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Джиоты Георги йӕ хуссайраг коллегӕтӕн хъарм фӕндиӕгтӕ схӕлар кодта сӕ парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ ӕнӕхъӕн депутатты номӕй. Зӕгъгӕ, ныфсӕвӕрӕн ис Хуссары ногсконд депутаттимӕ нын кӕй бантысдзӕн фӕстиуӕгджын куыст бакӕнын. От всего депутатского корпуса, в частности от представителей Комитета по национальной политике и делам молодежи. Знаем, что буквально недавно у вас закончились выборы в парламент. Сейчас у вас парламент в новом созыве, можно сказать, в обновленном составе. Хотелось бы пожелать вам успехов в этой работе. В принципе, вся ваша работа, она сводится к работе с избирателями вашими, с гражданами Республики Южная Осетия. И в этом плане хотелось бы пожелать вам удачи. Вас лично хочу поздравить с переизбранием, да, Руслан Джамалович, вас с назначением, да, и надеемся на такую плотную, плодотворное сотрудничество. Вот Заза Нодарович уже озвучил, что в прошлом году мы подписали межпарламентское сотрудничество, да, в рамках этого сотрудничества уже проводится ряд мероприятий, и надеемся, уже с новым составом это сотрудничество, оно еще сильнее усилится. Да, всегда рады, всегда отмечаем положительную динамику и в социальной, и в экономической сфере республики, видим, каким изменениям подверглась республика. И вместе с вами переживаем, вместе с вами рядом идем и будем работать в том же духе. Не взаг нӕ удварн бахъахъхъӕнын нӕ иумиаг хӕс Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр, банысан кодта Челдыты Витали. Никӕцы нацийӕн ис уӕвӕн ӕнӕ уыдон. Абоны бон мах куы нӕ бахъахъхъӕд кӕнӕм уыцы ирон ӕвзаг, Къостайы ӕвзаг, уӕд махӕн нӕ кӕстӕртӕн сомбон нӕ уыдзӕни. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын се ппӕтӕн дӕр, Ирыстоны чи цӕры, мӕ Къостайы ӕвзагӕн аргъ чи кӕны, иронау дзурӕд, сӕ кӕстӕртӕ иронау ахуыр кӕнӕд, мӕ ирон ӕвзагӕн дих кӕнӕн нӕй. Дих кӕнӕн нӕй, мӕнӕ-иу куыд дзырдтой, ирон ӕвзаг алы ран дӕр. Куыртат комы ирон ӕвзаг дзурынц куыртатагау, Дыгургомы ирон ӕвзагыл дзурынц дыгуронау, Къуыдаргомы ирон ӕвзагыл дзурынц къуыдайрагау, фӕлӕ у иу ӕвзаг, ирон ӕвзаг. Мӕ махӕн у абон нӕ хӕс, ме уыцы ӕвзаг бахъахъхъӕнӕм, мӕ дарддӕр нӕ паддзахад уыдзӕни фидар, ӕвзаг дӕр йӕ бынат куы уа, уый. Ӕмӕ салам ирод. Национ политикӕ, культурӕ, религи ӕмӕ информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Хуыбецты Руслан йӕхи ӕмӕ йӕ комитеты номӕй бузныг загъта йӕ цӕгаттаг коллегӕтӕн. Зӕгъӕн сон у иу, нӕ адӕмы национ химбарнад ма фӕцудын кӕнӕм ӕмӕ иумиаг тыхтӕй ауддзыстӕм, зӕгъгӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ Къоста йӕ архайдӕй, йӕ хъуыдытӕй алхатт дӕр уынын кодта Ирыстоны иудзинад, сӕмӕ Ирыстонӕн иудзинад у, уымӕн мыл абон дӕр ӕвдисӕн стӕм. Ноджыдӕр ма бузныг фӕнды зӕгъын, абон ацы бӕрӕгбон нӕ сулы кӕстуты тыххӕй. Хъыгагӕн, абон рӕстӕг дӕр ӕвзӕр у, нӕ фӕсивӕдӕн йӕ фылдӕр хай хӕсты быдыры сты. Фӕндид сын сӕмӕ сын зӕгъӕм, сӕ хӕдзӕрттӕм джӕбӕхӕй нӕ фыдбылыз ӕрсур, махӕн бӕрӕгбонтӕ иумиагӕй нысан кӕнӕм. Ноджыдӕр стыр бузныг абон нӕ сулы кӕстут. Куыд зонӕм, афтӕ Ленингормӕ дӕр сӕвзӕрстам, уымӕн дӕр хайадисджын абоны бӕрӕг у. Ам дӕр хайад Стыр бузныг ноджыдӕр абон ам кӕстут нӕ сулы тыххӕй. Цӕгаттаг парламенты депутаттӕм дарддӕр Ленингоры ӕнхъӕлмӕ каст Хетӕгкаты Къостайы юбилей цытӕн тымбыл фынг.